Udah mulai mendekat. Coba bang, bang, giniin bang. Wow, mantap. Ini. Cacing maninya. Hah? Cacing. Jair makan bang, tapi orangnya juga harus makan juga bang. Oh iya. Iya. Masa Allah. Loh, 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 loh. Loh, mangap ikan sampai begitu ya. Ngap. Bang, abang nggak makan bang? Elah, elah. Saya yang begituan mah udah lima kali. Masa. Ini kayak kambing ada yang hijau-hijau. Bolehnya kali udah sekarung kali capek. Lapar. Lapar dari pagi bang, dari subuh. Dari subuh lah. Lah iya dari subuh mah. Belum ketemu nah. Besar besar. Waduh. Besar itu mah. Wih. Wah, rekor baru ini. Tuh. Dari jam berapa, Bang? Jam 10 siang. Wah, bolehnya mantap. Mantul, mantul. Ini kondisi di Setu banyak rame orang yang mancing. You wanna know who's beginning of love? You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't ever regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Your arms around me and stay with me. Feel like that. Your arms and stay with me, baby. Feel like that. Your arms around me and stay with me. Feel like that. Your arms and stay with me, baby. Drawing a sign. I can't wait to start. You should call the police. Now I even can breathe. Buset. Lah iya. Neter. Buset. Neter banget ini. Ini jenis apa ini empat neter begini? Cacing maninya. Hah? Cacing. Jair makan bang, tapi orangnya juga harus makan juga bang. Oh iya. Iya. Masa Allah. Loh, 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 loh. Loh, mangap ikan sampai begitu ya. Ngap. Bang, abang nggak makan bang? Elah, elah. Saya yang begituan mah udah lima kali. Masa. Ini kayak kambing ada yang hijau-hijau. Bolehnya kali udah sekarung kali capek. Lapar. Lapar dari pagi bang, dari subuh. Dari subuh lah. Lah iya dari subuh mah. Belum ketemu nah sama Iya. ini. Lebarangan imam pulang subuh mah. Iya. Waduh. Mantap dah. Ayo dah bang. Nah ini orang yang punya setu nih. Yang punya setu. Sialan lu. Siapa? Tanyain sialan lu. Yang punya setu nih. Bukan. Lihat nih, tuh, lihat. Mana kuruk banget udah kayak bango. Makan-makan kali bang dia. Kali. Oh, kuruk banget nangkring kaki udah kayak anu anu. Buset deh, ikan lama itu bang. Lu lihat dah. Agak tahu kali bumbunya itu. Tahu-tahu mah itu, wah, lo bumbunya. Orang mantap mania. Rumah di mana? Dapat, Bos. Di parkir nanyain ada Dapat, Bos. Hah? Waduh, iya. Angkat dulu dong orang yang angkat. Mana dia? Bolehnya. Nah, ya angkat tuh. Nih, Oh, se. Waduh, lo banyak itu bolehnya. Mantul. Mesen di mana lu? Oh, jauh mau usah jauh. Pak. Mantap. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kecelakain, Celaka, celaka. kecelakain. Rame. Dapat dong? Dapat? Hah? Belum deh. Belum. Kan baru tiba. Dapat kecil banget. Dapat namanya. Ya kecil banget. Nah iya, mau gede mah di pasar, Pan. Ntar sono ah. Iya, Sukun. Sukun. Pancing apa nih, Bang? Jair atau? Ya sedapatnya lah. Tapi ya jahe lah. Dapet. Oh. Oh, ini pakai sistemnya glosor nih. Udah ada hasil belum? Ini lah. Emang lagi susah kali ya. Lagi nggak mau makan. Belum ya? Ada sih dapat dua tuh yang gede. Ada berapa jari? 4 jari. Ntar kali ya, agak siangan kali, agak sorean kali ntar, banyakan kali. Lanjut, lanjut. Udah dilempar lagi gue. Iya, kalau yang kecil mah jangan diambil. Yang gede. Bang. Adem ini. Adem. Penuh. Besar itu. Besar, besar. Waduh. Besar itu mah. Wih. Wah, rekor baru ini. Coba diukur berapa jari. Nah, yang segini ambil dah. Cok, wah ini mah ada ini mah. Wah, ini mecak mah ini. Sekuali juga matang ini mah. Kuali. Waduh, rekor kan. Masih Iya. Wow. Terima kasih, lihat dulu, Bang. Waduh. Iya tuh. Wah, ikannya besar-besar. Gede. Kagak boleh bisa ngomong besar kita. Iya. Kagak boleh pisan ngomong besar. Aduh. Gimana coba hati kita? Waduh. Mana? Tempatnya ambil. Rangkain ya Allah. Aduh. Coba. Apa rasanya? Aduh. Wih. Kalau mau kali ada. 4 jari, 5 jari itu mah. Waduh. Amis juga nih. Iya. Itu rokok gue tuh. Set dah. Ini nih habis neter tadi gue lihat nih. Kita wawancari dulu lah. Berapa biji Bang boleh Bang? Ya ada mau 10 10 kiloan bang. Iya. Iya. Lumayan, abang mah kalau mau goreng ambil aja tuh, Bang. Saya mah cuma mancing doang. Iya, abang mah menhobi mancing doang. Kagak, ikannya gedoyan saya. Lah. Iya. Lah iya. Lah ngomongnya nyelaban jelibit bae. Iya. Tapi doyan. Lah iya, enggak doyan tapi mau. Gimana ya? Wah, udah tuh sampai bawa tiker tuh. Gua mancing belum balik tuh, Bang, dari malam. Dari malam. Iya. Nginep. Nginep dia mah, kuat banget matanya dia mah. Masya Allah, iya. Jauh rumah Bogor, Bang. Bogor. Sampai kemari-mari. Nggak kenal ya? Abang. Oh iya. Nah, jangan lupa subscribe ya. Subscribe. Iya. Semangat ya, Bang. Iya, mau ngelepus mulu. Terus makan mie, Bang, enak banget ngerokok. Iya. Ini nggak pakai tegek. Ah, saya mah nggak bisa, Bang, pakai gitu. Oh iya. Lu besar, Bang, itu pakai tegek. Gede. Oh iya, gede maksudnya. Het, nggak boleh pisan dah ngomong ngomong bahasa Indonesia baik. Oke, Bang, dilanjut, Bang. Iya, Bang. Mantap. Ntar saya suka. Wow, mana, Bang? Wow, besar ini. Wuhui, udah mulai nyamperin yang besar. Waduh. Gede, Ri. Kasih lihat ikan kesini. Wow. Biarpun pakai bambu yang penting dapat. Tuh, Besar katanya, Ri. Mantap. Sudah mulai mendekat. Hari kan dibilang. Coba, Bang, Bang, giniin, Bang. Gimana jauhnya di bawah. Wow, mantap. Wuhui. Woi, mantap. Mana yang gedenya? Batu. Dari jam berapa, Bang? Jam 10 siang. Wah, bolehnya mantap. Mantul, mantul. Orang di. Oh, ilo. Nggak salah nih sekorang nih namanya nih. Mantap. Ada itu berapa kilo? Bukan hoak, bukan hoak. Dapatnya sekarung. Ayo lanjut, Bang, lanjut. Ramai. Makin ramai. Ikan cuek. Wah, bolehnya tuh. Plastik. Leng, lari, Leng.